Benito. Bon, Serpeya, se enn auction app, ki vedir, ninport kisannla kapav vinn met bann prodwi lor la, pou ki lodians rate bann performance sa bann prodwi la. Donk, nou servi currency, buns, ki vedir, nou osi gagn bann buns atraver bann aktivite ki zot fer lor Facebook ou sur la page de Facebook XTM Plus, ouswa kan zot fer bann asa lor nou e-commerce platform, Maurice Store. Zot fer enn asa de 500 roupi, zot gagn 500 buns an kado. Donk, azordi, se enn demonstrasion ki nou fer azordi. Nou ena senk prodwi ki pran loksion. Nou ena senk item ki zot pou bid, anfet. Mo panse ki nou mansione ki bann item nou ena avan, apre lerla nou koumans Serpeya. Alor, avan, nou ena enn t-shirt de Fuck Fake. Can you explain what does this ideology, this philosophy mean? It means that truth always wins. Exactly. Yeah, so fuck fake. This is what this means. Okay, and the next item? The next item is a belt, a leather belt from Julien Air. 100% leather. Yes, Mister Kush? What's the size of the belt? Okay, it doesn't have a size, but I can say that Mister Julien Air also does custom made size. Okay. I think it fits your leather. Okay, thank you. And the third item is a T-shirt by Focus, Focus by Denim Lounge. Very nice. A white T-shirt. Apre, nou ena jeans, skinny jeans. Denim fabric. Ouais. Voilà. Very stretchy and all. Qu'est-ce qu'il y a? Tu vas, ki size? Qu'est-ce qu'il y a? Size 36. Non, non, size la, se 32. Anfet, pa gagn traka size, se bien prodwi la, zot kapav esanze a Denim Lounge. Yeah. Ok? E parey pou le belt, Monsieur Julien, sa va? Mwa, mo 36. Sa, e apre, last item, nou ena enn denim jacket. Denim jacket pou les dames, yes. Les dames, ouais. Voilà. Voilà. Ouais, Kush. Alex, tu as envie d'essayer? Ki Alex, tu as envie d'essayer? Tu as envie d'essayer? Jacket la? Unisex, sa, unisex. Unisex, unisex. Crop jeans la. Pa grav. Ok, je déconne. Ale, bon, mo panse all good? Bon, nou fer li interesan. Nou ena bann coupon codes ki gratwit toutour de lofis. Zot bizin al rod li. Se enn coupon hunt. Donk, zot gagn 50 buns gratwi, ena 100 buns gratwi, 200 buns. E zot kapav serse mintnan. Se enn fight. Voilà, nou koumanse. Donk, partou, partou, ena. Non, me fini partou, zot pe les li. Non, voilà, voilà. Get lor, get lor shutters, get laba, get lor kolonn, partou. Zot kapav get li pou la. Atann, tiyo, tiyo, la, tiyo la, get laba. Get, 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 get. Donk, sa fe. Voilà, se bann koupon ki zot kapav redeem lor zot app. Zot gagn li an plis, se, zot gagn lavantaz lor zot kamarad. Zot kous a ler, voilà, donk, zot koumans. Ena, ena laba. Eh, Souban, te mets la route, tu as la route, tu as direct. Souban, ah, kout la, bon, direk. Ki vinn de Jali laba? Ena laba. Eh, je fais marcher là. I see someone has five coupons. I don't know, that's valued at 500 buns. Okay. C'est bon? Nou trouv enn lor latab laba. Premie item, se kouma nou dir taler la, se Fuck Fake. Alor, so kalite osi extra nice, koton, 100 %. E se enn design ki finn kree par nou bann graphic designers. GFC pou XTM, Monsieur Jean-François. E se enn artwork tre inik. Voilà. Epi ki li nwar, li al lor tou linz, lor tou jeans, tou pantalon. Unisex sa, unisex. Unisex, bien. Yeah. Okay, guys, starting now. Let's go. Ale, la, nou trouve la. Ena 1 minit 23 segonn ki reste. Nou trouve Current Beat, Kush Kuni a 450 votes, ki an tet. Vwala. Si zot pa bid, zot pa pou kapav gagn prodwi la, bann kamarad. Vwala. Do Shiny Solar avek 500 votes. Non, non, tro pou gagne. 1 minit ki reste. Outbidded by Kush Kuni again. Shiny revini, mo dir, enn batay. Selman de dimoun. Shiny. Vwala. Currently in the lead, Do Shiny Solar. Koumsa. Vwala. 25 segonn, 24. 20 segonn. Bon, be zot, kouma zot fini bid, zot pa pou gagn bann la, zot. Mo dir, wallet sa. Donk, zot swazir bien ki bann prodwi zot anvi. 10 segonn. 10 segonn. Enn ti Hustle Zone, Hustle Zone. 720. Ba, nou res apepre 10 segonn ki reste, vwala, se termine. Bid has ended. Joël, the winner. Félicitations, Joël. Bravo, bravo. Bravo, mon gars. Vwala. Joël has won the bid. Ok, félicitations, Joël. Okay, we go for the second item in about 10 seconds. Suyash? Stay on your home page. Okay, Suhaila, can you explain the next product? So the next product is a leather belt from Julien Air, and it's for men, not women. But if women want to give their copain, mari, peu importe, zot kapav pran avek la, zot gift them. Nou trouve seki nou trouve la. Kush Kuni an tet avek 150 votes. Santa Pamade ki fer son antre avek 650 votes. Apre zot ki ena 55 segonn pou reste zwe la. Hai sofferto quanto me. Retrouve, dapre sa an tet, se pe atann le Hustle Zone pou met zot bann votes. That's it. Manisha Badal Gorde avek 850 votes, avek selman 24 segonn ki res. Le dernie 10 segonn ki res, Hustle Zone, pa ezite met zot bann votes pou gagn Leather Belt by Julien Air. Yvain Demar ki vinn avek 900 votes. Vwala, nou atann konfirmasion. Congratulations, Mister Irfan. Can come and collect your product. Félicitations. Voilà. Zot pran sans? Non? Sa ki interese pran t-shirt la, omwin nou kone sa pe bid. Personn? Voilà. The bid has started, guys. Personn, personn pa pe demann sa. Voilà, pa pe donn. Ah. Le profile, on a gagné. Ouais, rien à dire, c'est good, les boys, God bless, God bless. Voilà. Allez, koumans tigit tigit, 100 votes. Avek Dushani. Ashamood ki devans li par 150 votes. Res 1 minit ki reste. Odiso Enim. Dushani dir non. Lamem. ariv lor 400 burns, swa la. Koniso, 600 burns. Vishani seems to have given up. Alright, alright. Still in the lead, Odiso, with 16 seconds to go. Voilà. Bon, Miguel, sa va reste met plis ki li. Voilà, le buzzer zone finn koumanse. Mais non, li res trankil. Petet enn ti sirpriz alafin, me non. Konfirmasion. Konfirmasion. Voilà, donc, the beat has won by Mister Odiso. Congratulations, Odiso. We are closing in to the next product. A pair of jeans by Denim Lounge. The brand is Focus. And just a note that the Focus brand has been present in the market since 2002, and it's really good quality. And they pay attention to details, to what a jean represents. So don't be afraid to bid on this item, guys. Alright. E sa ki zot bizin met bien kler, se a 995 roupi, e si zot bid lor sa, zot kapav gagn li. An esanz de bann burns. Donk, si pa finn gagn prodwi o debi, se now it's the time. Amen. Wi, se vremem. Oh, I cannot play Kapi Kapi Dance. Ok, ok. In a seul match. Ouais, ladies first. E mintnan, si zot pa finn gagn le Fuck Fake T-shirt, se enn t-shirt la osi a vann, se a 400 roupi. Anything, if you want to, koumans sourir. 100 burns by Johnny. C'est exactly Asha Review. Mister Ozaki, allez, montez. Toujours pas de burns. Ok. 200 burns en tête pour Dushani. Sa la, sa pou la. Dushani, tu es toujours là. Ouais, seulement 20 secondes qui restent. Avek sa jeans la, li bien trendy. Ripped. Dushani. On va commencer le jeu. Voilà, à peu près 10 secondes qui restent. Dushani, maintenant. Angle Liège, et puis Dushani qui est venu avec 600 burns qui restent. I think this one is the one. Yes. Dushani Sukla, congratulations. Félicitations. Li gagn bizin, mo panse sa ti pe mintnan. E maintenant, le dernier item, you can say the star item of this event, is the denim jacket for women. Mem si bann zom anvi konpare sa, se pa pou fer zot bann kamarad, zot krwar. Yes. So don't be afraid to bid on this last item, guys. Ninport kisannla zot 35, zot aniverser, me zot kapav have the chance to win this. Monsieur Kush? Mister Suyash, I think we let them a bit more time to see the item, and then we start, like, 1 minute more. Bon, avek sertin zafer ki zame pou out of fashion, mo panse enn denim jacket, zot kapav stil li dan ninport ki fason zot anvi, casual, semi-casual, formal, semi-formal, street style. Parey kouma Sneha, nou model sa ki osi pou Focus by Denim Lounge. Li stil sa lor enn all black look. Black boots, black pants, black t-shirt. Alor sa, li add enn street style look. Alor, mo panse ki li never go out of fashion. Alor, mo ser Dushani. Seye? Li parey. Li pans so bann bunch, so Riverside, pa kone reste. Let's go, guys. We've 1 minute and 24 seconds to go. Focus Crop Denim Jacket, valued at 995 rupees. Virginie Bastin. Sorry, sorry. Virginie Bastin. 800 bucks. Donk, nou koumans kours. Sa, dernie item la. You can expect a good, tough competition for this item. Manisha Badal with 850 bucks. En tête de liste, maintenant, Virginie Panin qui arrive avec 950 bucks. Moi, c'est pour la veille, pour la veille, l'avantage. Il y a 22 secondes qui restent. Mr. Kush, did you give up? You give up? Maybe for the next event. Voilà. Sa se zone tre, tre sere, Diksha e Virginie. 1250 bucks pour Virginie Panin. On va espérer qu'il gagne, peut-être. Ouais, voilà. Félicitations, Virginie Panin. You are winning a denim jacket by Focus. Congratulations.